Aprangsi KARDOM kadukawe la KARBTH 2.0 YouTube channel ong kelangra do ana fans tame lapen pinita nili nali to mafan vorenga warsai APHUTHAK si LABANGSO video long nang than pachini pon ikpo lapen chetan pon lonang kon ana vacancy sistema lapen koson si kai planning ma labangke nili ki jut ane nang than pon hektista kiteng malam nili nang than pachini pon ikpo lapen ali tum stame nang lang don ingo lapen LABANGSO YouTube channel ong jos nali tum nang kahomri milang polte kaching hon pen subscribe ingon lapen adu hestame belarjan thekloi dakstame nalitum berponik denon lala pula monon penili azada sonle LABANGSO YouTube channel long upload stame nalitum mobile long an notification nale da prangi la penalitum stame kelang long da prangi phone tang de thiak benon LABANGSO wareng warsa puthakle lang polonang nalitum thek polong pola screen along CISF Recruitment 2022 Central Industry Security Force has released an official notification regarding requirement of 451 posts of constable driver and constable driver plumber operator lalo non hejong puthar Central Industry Security Force investment the official notification that release pono LABANGSO release lo lapen post banda 51 ando lapen LABANGSO banda constable lapen driver lapen constable driver pam operator lahai hui dak thak pon iglo la se non LABANGSO pathak le nilitum dak chithan polona aprang sina litum dak details bang theklong CISF recruitment details lapen name of post bang dak constable driver and constable driver pam operator lo dak lapen number of post bang 451 lo lapen constable lapen driver dak 183 ana post lo lapen constable driver pam operator dak bangle 268 an do pon lo lapen organizational name bang nalitum kadoka vita chini ekpo Central Industrial Security Force lo lapen nalitum pay scale dak level 3 an 21,700 an long pon ekpo nalitum lapen eligibility criteria bang dak nalitum thek pon long igi educational qualification nalitum la screen along lang poningo the candidate should have passed metric qualification mate metric pass on the chok azar the school bestami chok iglo nalitum kachar leng deng bang lapen nalitum along bangke driving license bangke nang sotlo dak nalitum la thek pon lang po lapen driving license atai bang heavy motor vehicle or transport mate it's MVTV lapen light motor vehicle lapen motorcycle with gear lason type nalitum driving license nang ikpo nalitum long do ik nang po lapen experience 3 years experience of driving heavy motor la bus truck kasulai la heavy motor 3 years experience atum nang po mane dak do tang nang po lapen nalitum lang dak pen lang ponigo la experience pangke 3 years experience to nang po lapen age limit bang dak 21 pen 27 ang bong malam abang phua tum sidak apply dun long chodi nalitum la screen along thek pon long igi 21 years and not more than 27 years nalitum dak thek pon long ikpo lapen ex relation nalitum dak thek pon po category wise upper age relation will be follows nalitum dak pen lang ponigo lapen application fee bang putel lang dam nang da complete the application process candidates have to pay application fee applicable to their categories. CISF category wise applicant fee detail are the mentioned in the given table below nanitum the SC/ST the exempted lapen the ex service tumhantalo lapen others candidate tumhandak 100 an endpoint iglo la ke fly anam bangke lapen dak payment mode bang lang polonang payment mode nalitum ajat tame ajat pele nalitum pay tame nalitum dak thek polong ige lapen SBI within the working hours of the bank up to 24 nalitum dak ajat pen bangke chok chedet tahai po candidates who wish to make cash payment through challan with SBI nalitum dak tok lang ponigo lapen ke planning a process bang lapson hello nalitum panili nang than iglo a video tina long ta jong sini le wareng war sai jong si APHUTHAK jong si upload lo pul nalitum thek polong ik potahai lo nalitum la scroll down igol LABANGSO article appears tame nalitum nilina peklang ponik panalitum link long igi la so link long nalitum ber ignang po lapen aprang sinalitum registration paprang nang po lapen des nalitum
kenang so dak education qualification details lapen personal details lapen documents nalitum upload nang po lapen tang thailo pulti nalitum la payment bang pinang po lapen da submit nang po submit tang det nalitum acknowledgement copy bang nalitum download ik den nang po lapen print out ik den labang ke nalitum mo aprang ke nang kok ta thek maten nang vek po labang ke apen important that langdam lo nang dak application start bang dak 23 January pen dak chengpon lo nili ke than bang sabso let hoilo staminon stami upward do igla dak mo chiklo 22 February ansi dak last date nalitum le screen along thek pon long igin nili puthon nalitum hon dak nang than pechini pon ekpo ke chenga date bang dak 23 January 2023 lo lapen ki jutsi bang ke last date mate 22 February 2023 lo lapen nili amu nang thana nalitum afan LABANGSO article long jong sinalitum wang iklo pulate dakpen online application links taminalitum dakpen long pon ikpo lapen notification mate advertisement alus taminalitum dakpen lang pon long ikpo jolalo lapen nalitum LABANGSO video description along tami la on ke apply link longi lapen LABANGSO article a links taminili ala nili LABANGSO video description along lang ikdaman nalitum dak taglong ikpo nalo lapen ke apply ning bangke laki online lo pena ana bang pu abang fitum na arju komena long stame form nang senta pupu stame form bang laki offline process kali laki nalitum kado ko vete chini lo online process lo nili stame nang than ik pachini ik lo nalitum pha laki online si apply nang ikpo lalo la pen non nili nalitum jong se LABANGSO article along wang pen nalitum la online application link adim register la pen login podim nalitum click ikon jong se apply deni pulote LABANGSO dim ber ikdet pen nalitum da chingpu ikpo ka prek apis nalitum atheng no dang nang chiklang ikpo nili lapen nang than pechini pon ikpo nili lapen aprang process bane na peklang iktek det post tame non nang litum la screen along thek pon post Central Industrial Security Force nalitum dak thek pon long igi lapen aprang jos nalitum dak pen registration tang lo polte nalitum dak registration number lapen password ber pen la captcha ber pen nalitum submit fit milo lapen non jong sek kimilang polte nili nang than pon ek pon nalitum lapen non kimilang polte nalitum registration papra nang podak pen lapen registration number kuna silo ima polte nalitum nili nang klang pon ek pon nalitum LABANGSO video description along do ikpo LABANGSO dim nalitum beri go lapen registration long ikpo lapen apply dan long ikpo jalalo lapen nalitum dak thekloi non dak kindly verify your mobile number and email ID timely future to communication for any queries helpline number tadu nalitum dakle contact ikta milo tante pinya video lang mala ansol la sithiak pen nang tumhanang than pechini pon eglo la sning ke hang bang phawang pitum nanitum jogdeni pulte jogdoni go jogjia pra nanitum batang sila advertisement alo bang cheki go hola copy pc kirang sotman nalitum thek pon long ikpo lapen advertisement jo alo jong snili nang pu pilo te pina an akiding do nili nang peklang pon ik thek det po nalitum just apply den pun lefana humre go whatsapp lo nili LABANGSO notification bana sen ek pola penalitum apply go tangte pinya video long mola jolo la sidum thakme kado ka ve karbi teach 2.0 youtube channel long kelangara don pastame nilen pen kardom